السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай шийна чухь долаш йола ха Дала беркате яь ха я, Дала беркате яь хана чухь да вай. Мархий бетта хана чухь да вай. Дала, къахетаме волча Дала ше укх мархий бетта чухь ше раьза хургволаш дола Ӏибадат де а, дика хӀама хьаде а Дала товфикъ лолда вайна. Дала укх мархий бетта чухь хьалхабита Элчан умматах бола нах, вай гаргара нах, Дала кхы Ӏазапе ца лувцаш жожагӀатенах хьалхабуталба уж. Дала укх мархий бетта чухь жожагӀатенах хьалхадитачарех вай долда. Дала боккха къахетам баьб вайх, вай дийна долаш, вай Ӏибадата хьадахка могаш долаш, ламаза Ӏоховша могаш долаш, ламаз хьаде могаш долаш, вай мархий беттагӀа Дала дӀакхедаьр, Дала вайх баь боккха къахетам ба из. Хам бе беза вай, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба-кх, укх мархий беттагӀа вай хьакхедаьча, укх мархий бетта чу вай хьачудаьхача, укх чухь Ӏибадат де вайна низ а бенна, вайна могашалле еннача. Воаш Дала даьча дикана кӀаьда а ца луш, укх мархий бетта чухь дуккха дика хӀама де хьожаргда вай. ХӀана? Укх чухь дуккха дика хӀама де аьттув мишта ба вай? Укх чу дуккха дика хӀама де аьттув ба вай, вай цхьа хӀама хьадеш хилча, Дала 700-негахьа вай совдоахаш, эзарнегахьа вай совдоахаш. Вай духхьал мархий бетта чухь хьачудаьннад аьнна, из цхьа хӀама кхетадаь совцийш яц вайга, вай Даьла къахетамца хьачудаьннад шоана. Боккха Дала кийчбаь латташ бола ший къахетамца хьачудаьннад вай. ТӀаккха укх къахетама чухь вай хьадаь долаш дола цхьа дика, цхьа сагӀийна хӀама вай делча, Дала эзарашкахьа из совдоахаш хилча, цхьа тасбихь вай йича, эзарашкахьа Дала из совйоахаш хилча, Дала ший къахетама чу хьачудоаладаьд вай. Иштта ханашкахьа, моттигашкахьа, баш-баш йолаш моттигаш я Ӏибадат совдоалаш. Моттигаш теркалъеча, Макка, Мадинат, Байтул-Мукъаддас маьждигаш, кхыча моттиге долаш долча Ӏибадатал Ӏибадат совдоалаш йола моттигаш я ераш. Иштта ханаш теркалъеча, кхыча хана чухь долчул дукхагӀа Ӏибадат совдоалаш йола моттиг я Рамазан бутт. Иштта йоагӀаш йола ханаш, гӀурбан бетта хьажола ханаш, иштта еза ханаш йоагӀа вайна, ШаӀбан бетта юкъ екъалуш йола бийса, кхыйолаш йола ханаш вай белгалъяьхай уж. Иштта ханашта юкъе езагӀа йолча ханах я мархий бетта ха. Вай укх чухь вӀаший дукха дезаш Далла духьал даха деза вай. Из ше мел долаш дола дика хӀама, из ше мел болаш бола Даьла къахетам Дала хьалу вайна, нагахьа санна вай вӀаший дукха дезе, вай вӀаший къинтӀера довле, вай вӀаший дикадар оалаш дале. ХӀана Дала Къуръан тӀа йоах вайга: «إنما المؤمنون», йоах Ӏазза ва Джалла, Веза-Воккха волча Дала, иман дилла нах ба шоана, «إخوة», вежарий ба шоана. Кхы баа бац яха маӀан да цун. Вошал мара дӀахо дар иман диллача наха юкъе Дала Къуръан тӀа дац йоах вайга. Вошал да вайна юкъе хила дезар. ЭгӀазвахе ха йоагӀа, сихвале ха йоагӀа, амма бакъда эгӀазвахар юха ший эгӀазлонах хьавоасталуш, сихвеннар сабаре волаш, иштта Дала вайга дикача хӀаман тӀа никъ байта хьаухийташ я еза ханаш. Вай вӀаший дукха деза деза, Даьлага хьоастадала деза вай. Даьлага хьоастаденна укх мархий бетта чухь чудовла деза вай. Вай мархий бетта ковна чухь да вай. Сехан вай хьехам беча хана, самарданахьа вай хьехам беча хана, мархий бетта наӀара тӀа латт яхар вай. НаӀара юххе хьатӀакхаьча латт вай. Амма бакъда хӀанз саг коа хьачувоалаш санна, мархий бетта ков чу хьачудаьннад вай, мархий бетта чухь да вай. ТӀаккха укх чухь вай Даьлага хьоасталуш тоба деш хила деза. Вай Ӏа мел бувцаш бола из Даьла къахетам Дала вайга бергба, нагахьа санна вай Даьлага хьоастаденна долаш, тоба даь долаш, цу Далла духьал долхе. Вай тоба даь доацаш, Дала гешт даь доацаш, Дала лорадолда вай цу дакъах, укх мархий бетта чу вай хьачудоале, цу къахетамах дакъа кхачац вайна. Цудухьа Вай тоба мишта де деза? Тоба де деза Даьлага хьоасталуш. Даьлага хьоастадала деза вай. Везан Даьла, гешт делахь оаха яьча кӀоадалонна, гешт делахь тхогара даьннача гӀалаталонна, гешт делахь, яхаш, Даьлацара оагӀув тоае еза вай. Амма бакъда Даьлацара оагӀув тоаяьяр аьнна, бусалба дино хьалхадитац вай. Нахацара оагӀув вай тоацайой. Нахацара оагӀув тоае еза вай. МоллагӀа ший сага халахетар даь дале, нагахьа санна ший сага цатоам болаш дош аьнна дале, шийна къинтӀера ваккха хьажа. Нагахьа санна дӀадала дезаш наьха хьакъ дале, шийх доаллаш хӀама дале, наьха хӀама дӀале. ДӀадала аьттув беце, шийна ха еха. Иштта цу беса нахацара оагӀув тоаеш хила деза вай хӀама. Бусалба дино фу йоах? Бусалба дин шин чӀоагӀлен тӀа латташ да из, шин кога тӀа латташ вола саг санна. ЦаӀ Даьлаца хоттадалар хоза долаш хила веза из, шоллагӀдар нахаца хоттадалар хоза долаш хила веза из. Цу шиннех цаӀ леладергда аз, цунах аз кхоачам бергба аьнна нийса дац. Шаккхе леладе деза. Шаккхе леладе деза. Иштта вай де дезар фуд? Ӏибадатагахьа, Ӏамалгахьа совдовла деза вай. Дала Къуръан тӀа йоах: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «كتب عليكم الصيام», шоана тӀа марха кхабар парз даьд, «كما كتب على الذين من قبلكم», шул хьалха дӀабахача наха тӀа парз дарах тара санна, «لعلكم تتقون», шо Даьлах кхераргдолаш. ТӀаккха цу аято вайга хоам бу, цу аято йоах вайга: хӀай иман дилла нах, шоана тӀа из марха парз дара бахьан фуд? Бахьан да шо Даьлах кхераргдолаш. Даьлах кхерар вайна Ӏомаде Дала вайна парз даь да парз мархий бутт. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «من صام رمضان», мархий бутт кхаьба саг, «إيمانا واحتسابا», из мархий бутт Дала парз баьлга ха а ховш, цун дозал кхетадеш волаш, из мархий бутт цо кхаьбача, «غفر له», цу сага гешт даьд, «ما تقدم من ذنبه», цун къинойх хьалха мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Цхьаькханахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «هذا رمضان», ер Рамазан бутт, «قد جاء», бенаб, «تفتح فيه أبواب الجنة», ялсмален наӀараш хьайийлаш бенаб ер. «وتغلق أبواب النار», жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш бенаб ер. «وتغل فيه الشياطين», шайтӀашта гебаш теха, шайтӀаш дӀадехкаш бенаб ер. «بعدا», гаьнавалар да-кх Даьла къахетамах, хьанна, «لمن أدرك رمضان», Рамазан беттагӀа дӀа а кхийна, «فلم يغفر له», Дала шийна гешт даь воацаш вола саг, Даьла къахетамах гаьнавалар да-кх цунна. Хьал мархий беттагӀа вай дӀа а кхийча, мархий бетта чухь вай Даьлага хьаста ца далача, вӀашта тоба даь, Даьлагара гешт деш ца дийхача, боккхача Даьла къахетамах гаьнадалар да-кх вайна из. «إذا لم يغفر له فيه فمتى», йоах пайхамаро. Мархий бетта чухь Дала хьона гешт ца дича, Ӏа хьайна Даьлагара гешт дар дийха, хьайна Дала гешт дергдола оагӀув ца йой, маца из хургйолаш я из, йоах. Цхьаькханахьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, يوما, цхьан дийнахьа, وحضر رمضان, хӀанз санна мархий бутт хьабена бар. Пайхамаро аьлар: آتاكم رمضان, мархий бутт бенаб шуга. شهر بركة, беркатен бутт бенаб шуга. يغشاكم الله فيه, цу бетта чухь Дала ший къахетамца шо дӀахьулдеш бола бутт бенаб шуга. فينزل الرحمة, Даьла къахетам боссаш бола бутт бенаб шуга. ويحط الخطايا, гӀалатлонаш Дала Ӏодоахаш бола бутт. ويستجيب فيه الدعاء, шун дуӀанна Дала жоп луш бола бутт бенаб шуга. ينظر الله, Даьла хьожаш бола бутт бенаб шуга, إلى تنافسكم, шун дегӀамашта. ويباهي بكم, шуца куралла ю Дала, ملائكته, ший малейкашта. فأروا الله, Далла бӀаргадайталаш, من أنفسكم, шоай дегӀамашкара, йоах пайхамаро, خيرا, дика хӀама Далла бӀаргадайталаш, йоах. فإن الشقي, даькъаза ваьннар, من حرم فيه رحمة الله عز وجل, Даьла къахетам цу бетта чухь ший дегӀа хьарам баьр, Цу Даьла къахетама юкъе ца водаш висар, ший дегӀа из ца кхаьчийтар, шийна из хьарам баьр, из декъаза ваьннар ва шоана, аьннад пайхамаро. Хьал Элчан васкет да-кх, Элчано йоах: «فأروا الله», Далла бӀаргадайталаш, «من أنفسكم», шоай дегӀамашкара, «خيرا», дика бӀаргадайталаш, йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «أظلكم شهركم هذا», укх беттано Ӏи даьд шоана, аьлар пайхамаро. Ӏи даьд яхар фу яхилга да, бутт хьакхаьчаб шуга. «ما مر بالمسلمين شهر خير لهم منه», укх мархий беттал дикагӀа болаш бола бутт бусалба нахаца царна хьа а бена дӀабаха ма бац, йоах. «ولا مر بالمنافقين», мунафикъ наха, «شهر», бутт, «شر لهم منه», цул могӀа болаш мунафикъ наха бутт дӀа ма баха бац, йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «إن لله», Далла, «تبارك وتعالى», беркате волаш вола, веза воккха волча Далла, «عتقاء في كل يوم وليلة», Дала хьа мел яйтача дийнахьеи бийсанеи Дала хьалхабуташ нах ба шоана, жожагӀатен нах. يعني في رمضان, бетта чухь. «وإن لكل مسلم», хӀара бусалба сага, «في كل يوم وليلة», Дала хьа мел яйтача дийнахьеи бийсанеи, «دعوة مستجابة», Дала жоп луш дола дуӀа да шоана, йоах. Дала хьа мел яйтача дийнахьеи бийсанеи Дала жоп луш дола дуӀа да вай укх бетта чухь. Дала хьа мел яйтача дийнахьеи бийсанеи Дала жожагӀатен нах хьалхабуташ нах а ба укх бетта чухь. Укх мархий бетта диъ бийса иштта дуӀан жоп луш, Дала иштта адам жожагӀатен нах хьалхабуташ, Дала вайх бе боккха къахетам ба. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أعطيت أمتي», са умматана, «في شهر رمضان», Рамазан бетта чухь, «خمسا», пхи хӀама деннад шоана, йоах. «لم يعطهن نبي قبلي», сол хьалха дӀавахача цхьан пайхамара ца денна долаш дола пхи хӀама деннад. МалагӀа да из? «أما واحدة», хьалхара цаӀ, «إذا كان أول ليلة», хьалхара бийса хьахилча, тховсара бийса я-кх из, «من شهر رمضان», Рамазан беттах, «نظر الله عز وجل», веза воккха вола Даьла бӀарахьоч, «إليهم», цу наха. «ومن نظر الله», Даьла бӀарахьежа саг, «إليه», шийна бӀарахьежа саг, «لم يعذبه أبدا», цӀаккха Дала Ӏазап лургдац хьона цунна, йоах. Даьла ший къахетамца бӀарахьож вайна тховсара хьалхара бийсанна. Даьла ший къахетамца бӀарахьежа саг цӀаккха Ӏазап хургма дац цунна, аьннад. «وأما الثانية», шоллагӀа дола дика, «فإن خلوف أفواههم», цар багара хьайоагӀаш йола хьаж, «حين يمسون», уж сайранга болхача хана, «أطيب», хозагӀа я шоана, «عند الله», Далла гарга, «من ريح المسك», миск хьажал. Далла гарга иззал хоза хеташ я шоана, марха кхаьба волаш, сайранга водаш вола сагара багара хьайоагӀаш йола хьаж. «وأما الثالثة», кхоалагӀдар, «فإن الملائكة», малейкаш, «تستغفرون لهم», царна гешт дар Даьлагара дех шоана, «في كل يوم وليلة», Дала хьа мел яйтача бийсанеи дийнахьеи. Хьал Дала хьа мел яйтача бийсанна, дийнахьа малейкаш вайна гешт дар дехаш да. «وأما الرابعة», диълагӀдар, укх бетта даь дика, «فإن الله عز وجل», веза воккха вола Даьла, «يأمر جنته», ший ялсмаленга амар ду Дала, «فيقول لها», цу ялсмаленга оал Дала: «استعدي», кечле, «وتزيني», хозле, «لعبادي», са лаьшта. «أوشك», гарга да-кх хьона, «أن يستريحوا», цар салаӀа, «من تعب الدنيا», дунен чухь кӀаьдбенна болаш, «إلى داري», са цӀагӀа, «وكرامتي», са сийленга боагӀаш ба хьона уж, цу наха кечле, аьле, Дала вайна ялсмаленаш кечъеш йола бийсаш я ераш. «وأما الخامسة», пхелагӀа дола дика укх бетта чухь вайна даь, «فإنه إذا كان آخر ليلة», тӀехьара бийса хьаеча, «غفر لهم جميعا», массанена а Дала гешт ду хьона, йоах. Массанена Дала гешт ду хьона. «فقال رجل من القوم», цхьан къонахчо хьагӀатта, аьлар, из тӀехьара гешт деш йола бийса, «أهي ليلة القدر», Лайлатул-Къадри бийса йий из, я Расулаллахь, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم: Пайхамаро аьлар: «لا, яц», аьнна. «ألم تر إلى العمال», аьлар пайхамаро. Ӏамал хьаеш болча нахага хьажа вий хьо, аьлар цо. «يعملون», Ӏамал хьаю цар, «فإذا فرغوا من أعمالهم», шоай Ӏамал цар йисте яьлча, «وفوا أجورهم», цар баьча балхах мах дӀалой царна, ло, из санна тӀехьара бийса цар баьча балхах царна йоал дӀалуш йола бийса я из, аьлар. Иззал Дала дикаш кийчдаьд вайна укх бетта чухь. Дала цу диканах дӀакхедолда вай. Дала ший хозача къахетамга кӀал совцадолда вай.